Doğal balın tabii ki öksürükten ziyade vücuda birçok faydası var. Kış aylarında da özellikle çocuklarımız için balı tavsiye ediyoruz. Öncelikle hasta olmadan önce balı tavsiye ediyoruz. Çünkü balda protein değeri çok yüksek. Çocuklar için yarayışlı mineraller var içinde. Bunu biliyoruz veya bilmiyoruz. Burada bizim önceliğimiz, ailelerin önceliği iyi balı bulabilmek. Sağlam arıcılardan, sağlam balcılardan bal temin etmeleri lazım her şeyden önce. İyi balı bulmak lazım. İyi balı bulmak zor iştir. Öksürükte de balımızı zencefille, bazı baharatlarla, kürlerle karıştırırsak daha da güzel olur. Daha çabuk keser öksürüğümüzü. Kestane balı daha çok bizim kendi bölgemizde değil de Karadeniz bölgesinde bulunuyor. Biz işlerimizde o bölgelerden temin ediyoruz, güvenli arıcılardan. Efendime söyleyeyim, bu ballar, kestane balı diğer ballara göre HMF değerleri çok çok daha yüksekte. Çok yenilmemesi lazım. Baş dönmesi yapar, kusma yapabilir. Çocuklarda alerjik durum olabilir. O yüzden kestane balını iyi bir ürün olarak kullanabiliriz. İlaç niyetine evimizde bulundurabiliriz. Efendime söyleyeyim, kestane balı öksürük için ve özellikle kanser hastaları için bulunmaz nimet diyorum ben. Her yerde de bulunmuyor maalesef. Vücudumuza çok faydalıdır. Özellikle kanser hastaları bu balı tercih ederler. Ciğerlerinde rahatsızlığı olanlar bu balı tercih ederler. Efendime söyleyeyim, çocuk çocuklarda astım, bronşit rahatsızlığı olanlar özellikle bu balı tercih ederler. Bizim kendi bölgemizde olan kekik ve keven balları Ahirdağ, Binboğa, Engizek yaylalarında gelen ballarımız. Biz zaten işletmemizde genelde bu tarz, bu yörenin ballarını satıyoruz. Yerli kendi bölgemizin ballarını satıyoruz. Bu ballar da özellikle keven ve kekik balı öksürüğe, bronşite ve birçok hastalığa, adını bilmediğimiz hastalığa şifadır. Biliyorsunuz bal her şey şifadır. Yeter ki evinizde ilaç niyetine bulundurun. Mutlaka hasta olmadan diyorum, her gün bir kaşık bal yiyin. Bu bizim Ahirdağ bölgesinin yüksekte 2000 rakımın balı bu. Bu karakovan balıdır. Görüyorsunuz arasında petek yoktur. Kırılgandır. Daha kırılgandır. Yani şöyle önce ben yiyeyim. Harika. Bu bal yenir abi. Mükemmel bir bal.